Дівчинки, хлопчики, ледь зустрічу з вами не пропустив, так зачитався. Привітання усім. Лесик, ти новий часопис отримав? Ні, новий прийде на наступному тижні. Тоді, де ти його взяв? Часопис «Рюкзачок» мой любимий. Я читаю його від викладки до викладки. Потім усі номери складаю, а час від часу знову їх беру і перечитую. Як ми з тобою подобні. Я так само вельми люблю перечитувати цікаві часописи і книги. У «Рюкзачку» мені вельми подобається рубрика «Школа красомовства». Я добре ведаю таку рубрику. Вона мені допомагає на уроках. І де ж я можу бути? Я як знайду, ти як довідаюся, хто це зробив. Лесик, мені здається, що наша Кася зараз сипе громи і маланки. Так і єсть. І всі її маланки накеровані на нас з тобою. А ви чого тут стоїте? Допомагайте шукати. Привітання, Касечка. Розтлумач, коли ласка, що і де шукати. І ще откажи, навіщо ти сипеш громи і маланки? Привітання усім. А які маланки? Де маланки? Ай! Кася, ти куди? Я трошки боюся маланок. Напевно, ти нас не зрозуміла. Кася, гэта не у нас маланки, а у тебе. Як у мяне? Де у мяне? Ви мяне зусім заблытали. Ми тебе не блытали. Гэта ти прийшла і почала сипати громи і маланки. Я? А де я їх узяла? Пропоную зараз поглядеть мультфильм, а пасля і разобраться, что за маланки з'явилися у нашей Касі. Усі, хто читають часопис «Рюкзачок», без помилки откажуть, як можна сипати маланки у покої. Сябри, а ви ведаєте, що ми маємо на увазі? Усі ведають, а я не ведаю. Сипать громи і маланки – гэта, Кася, попрокать, отчитывать, обураться. Такий прихожий устойливий вираз. По-науковому – фразеологізм. Лесик, ти не розумничай. Откажи, чому ти вирішив, що я обураюся і попрокаю вас. Ти з'явилася у покої вельми незадоволена. І ти нічого шукала, і не знайшла. Я шукала часописи з конвортами. Обіцяла сьогодні сяброкам показати, як на перепинках їх розгадати. А часопис будцом під землю провалився. Я ще один фразеологізм – устойливий трапний вираз. Лесик, помовчи, коли ласка. Лепш допоможи шукати. Кася, а часопис «Рюкзачок» тобі не підійде? А там є конворти? І не тільки. І крижаванки, і маляванки, і ребуси, і загадки. Тут стільки заданнів, що за один школьний перепинок не справишся. А у Лесика таких часописів велика колекція. У некоторых я ще не поспів усі крижаванки розгадати. Так що бери, коли ласка, поспробуйте з сябровками знайти відкази. Ой, ну дякуй, розумник. Давайте мне одразу несколько номеров. Ось, тримай. Скільки тут цікавого. Ви, сяброки мої, будуть задоволені. Ну все, Кася з головою у читанню вийшла. Докладней по самые вуши. Тих, хто не зрозумів, що ми зараз мали на увазі, спитайтеся у батьків. Типа шукайте отказ у часописі «Рюкзачок». Ви мені, коли ласка, не перешкоджайте. Я ребус розгадую. Розгадуй, розгадуй. А ми поки що відпочнемо і поглядимо мультфільм. Зараз я перевірю, як ви вмієте ребуси розгадувати. Кася, ти вирішила побути нашою наставницею? А що? Думаєте, не справлюся? Справишся, відомо. І коли ти нам задання підрихтувала, то яно буде доволі складаним. І гэта ви правильно зрозуміли. Вядома, я підрихтувала питання не тільки для Насті і Лесика, але й для всіх глядачів «Доброго ранку». Я починаю. Спочатку нагадай правила розгадування ребусу.
Добра. Рэбус – гэта нейкае зашифраванае у малюнках слова. Толькі трэба уважліва прачытаць такія малюнкі і разабрацца ў падказках. Разглядайце мой малюнак і разбірайцеся ва ўсім. Так, на пачатку вялікая літара В. Гэта падказка, з яе пачынаецца наша слово. Правильно! Цяпер няхай нашы гледачы адкажуць, што зашифравана ў наступным малюнку. Усе здагадаліся, што гэта вясёлы краб. Толькі ёсць одна маленечкая акалічнасць. Першую літару мы замяняем на Е. Быў краб, атрымаўся ераб. Цяпер разгадвайце трэці малюнак. На ім паветраны змей. Толькі дзве першыя літары мы адкідваем. Быў змей, стаў ей. Цяпер мы можам сабраць усё слова. Во-е-раб, ей. Верабей! Кася, мы правильно разгадали твой рэбус? Добра справіліся, малайцы. Сябры, а вы дапамагаеце птушкам? Не забывайцеся кожны дзень падсыпаць зерні ў кармушкі. Я на ўсялякі выпадак нагадаю, што верабеі і сінічкі любяць ласавацца просам і семкамі сланечніка. Толькі запомніце, семкі не павінны быць салёнымі і смажанымі. А яшчэ можна падсыпаць крошачак белага хлеба. І птушкі будуць дзякаваць і выконваць менавіта для вас свае новыя песні. А зараз і для дзяцей, і для птушачак мы пакажам цікавы мультфільм. Кочаскур. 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 Што гэта з нашым лесікам? Кася, ты што-небудзь разумееш? Напэўна, нейкую новую мову пачаў вывучаць. Лесік, ты такі малайчына. А ты з намі зараз вітаешся па-кітайску ці па-мангольску? А можа, ён сам прыдумаў мову і размаўляе з намі па-лесікаўскі? Новую мову я не придумал. А вось даведаўся цудоўнае практыкаванне для трэніроўкі памяці. Лесік, расказвай хутчэй. Усім добрая памяць патрэбна. Столькі ўсяго важнага ў галаве трымаць трэба. Калі ласка, вельмі добрай трэніроўкай будзе чытаць словы наадварот. Мы зусім нядаўна гэта з Іллёй рабілі. А якія словы? Любыя. І чым хутчэй вы зможаце прачытаць, тым лепш. А зараз ты якое слово паўтараў? Кочаскур? Гэта рюкзачок наадварот. А я прапаную паўтарыць вясёлае слова ікіскіф. Ікіскіф, ікіскіф. Ікіскіф – гэта фіксікі наадварот. Мультфільм пра іх мы зараз і будзем глядзець. А зараз, сябры, час у школы і дзіцячыя садкі бегчы. Лічым, што ўвесь дзень у вас будзе цудоўны настрой. І абавязкова спытайцеся ў сваіх сяброў, ці глядзяць яны добры ранак. Раскажыце, як много цікавага можна даведацца з нашай праграмы. А мы нагадаем, што сустракаемся з панядзелка па пятніцу о 7 гадзіне раніцы На тэлеканале «Беларусь-3». Да хуткай сустрэчы зранку у нашым добраранку!